Анаммыт үөрүүлээх мунньахха мустубут уонна куйаар ситиминэн нөҥүө холбонон олорор ытык-мааны дьоммут-сэргэбит! Саха сиригэр ветераннай сулууспа тэриллибитэ 180 1853 сыллаах ааҕыллар эбит буоллаҕына, 1921 сыллаах от ыйын 4 күнүгэр Ньурбаҕа ветераннай пункт аһыллыбытынан туһунан Бүлүү Үөһүттэн телеграмма кэлэр. Онон бу күҥҥэ Ньурбаҕа ветеринарнай сулууспа тэриллибит күнүнэн ааҕыллар. 1941 сыл балаҕан ыйын 22 күнүгэр Ньурба оройуонун икки ардыларыгар ардыларыгар ветеринарнай бактериологическай лаборатория тэриллэр. Ити кэмтэн ыла сыстыганнаах ыарыыны утары сүөһүттэн уонна Ньурба оройуонун өрөгөй ырыалара истиэҕиҥ! Киэн туттала саныыбын, уубутан иппиппин, ыпыраас хомура, арылар кэлбиппин, ытык кытары ыллаахаппын, оһурда хоругар таалаланарбын, киэн күөн ньурба, аттабын, эйигин көрөн кэмнэрим, күөгэйэр күннэрим. Бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэҥҥэ сүрүн иһитиннэриини оҥороругар тыл бэриллэр Ньурбатааҕы судаарыстыбаннай ветеринарнай сулууспа начальнигар Матрена Александровна Ивановаҕа. Ытыктыыр, киэн туттар биир идэлээхтэрим уонна мунньах мунньах кыттыылаахтара. Быйыл Ньурба улууһун ветеринарнай службата төрүттэммитэ 100 сааһын лаборатория ветеринарнай чинчийэр лаборатория 80 сааһын туолбут юбилейдаах сылынан сыла буолла. Бу улахан юбилейдаах сылбытын биһиги сылбытын бэлиэтиир түгэннэр үүннүлэр. Бу кэм устата биһиги улууспутугар саҥардыы тэриллэн биир киһилээх тэрилтэттэн бүгүҥҥү күҥҥэ 95 киһилээх тэрилтэ буолан үлэлээн сайдан турабыт. Бастаан сулууспа тэриллиитигэр кэлин омук дьоно кэлэннэр омук дьоно кэлин үтүө суобастаахтык үлэлээбиттэрэ кинилэр Биһиги оройуоммутугар кэлэн дьоммутун үөрэппиттэрэ. Ол кэнниттэн сыыйа биһиги сахалар дьоммут бэйэбит Сүөһүбүтүгэр сыстан сыстан сылдьыбыттара, онон онно көмөлөһөргө, эмтииргэ бэйэлэрэ сыстан уонна туһааннаах курстарга сылдьан элбэх киһи үөрэх ылан үөрэнэн киирэн барбыттара. Бастакы туох омук дьонуттан биһиги этиэхпит этэ бастакы начальникпыт Кондаков Юрий Александрович, онтон хас да киһи кэлэн Хохлочев Федор Александрович, Шабарский Иван Иванович, Столер Ниссин Хананиевич уонна Галибаров Вениамин Валерьевич кэлэн үлэлээбиттэрэ. Баларга сэрии саҕана биһиги дьоммут эмиэ туох ас-үөл тиийбэт кэмигэр үрдээҕин көмөлөһөннөр сүөһүнү аччаппат буола сатаан үлэ-хамнас бөҕө буолбуттара. Так, онтон было бэйэбит дьоннорбут сыыйа үөрэнэннэр холобур Василий Васильевич Халанников, Христина Михайловна Васильева, Прокопий Григорьевич Андреев, Дмитрий Николаевич Никифоров уонна да киһи сөп. Онон билигин биһи сулууспабытыгар 2-3 көлүөнэ идэлээх олохтоох специалистар үлэлии сылдьаллара бу ветеринарияҕа үрдүк ветеринария үрдүк ситиһиитэ. Бу сыллар тухары үлэһит ветеринарный специалистар Федот Федорович Николаев, Аркадий Дмитриевич Иванов, Марфа Петровна Бурцева, Виктория Николаевна Захарова, Марьяна Дмитриевна Таркова, Екатерина Николаевна Иванова олус кутталлаах, сыстыганнаах ыарыылар бруцеллез, туберкулез, паратуберкулез, лейкоз уонна да атын сыстыганнаах ыарыылартан улууһу босхолообуттара. Ситиһии ыарахан, дьаныардаах хас эмэ уонунан сылы быһа сэрэтэр эмтиир үлэ кэлимсэ үлэ түмүгэ буолар. Аҕа кэллиэгэлэрбит, биһиги ветераннарбыт аныгы сайдыылаах кэм үлэһиттэрин үтүөлэринэн Ньурба оройуона өрөспүүбүлүкэҕэ биир элбэх сүөһүлээх, сылгылаах оройуонунан биллэр. Бүгүн биһиги оройуоммутугар уопсайа 15 500 чөкөөнөх сүөһү, 13 200 сылгы, 5 51 тыһыынча куурусса уонна да атын дьиэ кыыллара үөскүү ууһуу тураллар. Кэм-кэрдии араас уларыйыыларынан кытары тэҥҥэ сайдан уларыйан испит улуус ветеринарнай сулууспатын ситимигэр икки лечебница, биэс учаастак, 15 пуун, биир чинчийэр лабораториялаахпыт, онно 95 киһи үлэлиир бу билиҥҥи кэмҥэ. Ветеринарнай сулууспа нэһилиэнньэ олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай ситим биир тулхаһыйбат акылаата. Онон биһигини билигин үлэлиир Ньурба улууһун ветеринарнай сулууспатын сүрүн соруктарынан сыстыганнаах кутталлаах ыарыы турбатын ситиһии, хааччыйыы уонна ветеринарнай-санитарнай туругу бөҕөргөтүү буолар. Итини ситиһэр туһугар биһиги сыһыарыллыбыт улуус сиригэр-уотугар, дьиэ сүөһүтүгэр, көтөрүгэр, айылҕа кыылыгар, сүөлүгэр уонна киһиэхэ сыстар кутталлаах ыарыы турбатын сэрэтэбит, эмтиибит. Нэһилиэнньэҕэ ас-үөл, таҥас-сап быһыытынан кинилэртэн оҥоһуллар тахсар бородууксуйа кутталлаах дьайыыта суох буоларын хааччыйабыт. Маннык улахан эппиэтинэстээх соругу толорууга улуус ветеринарнай сулууспатын специалистара тиһигин быспакка бэлэмнэнэбит, эбии үөрэнэбит, идэбитинэн билиибитин хаҥатабыт. Кэми кытта тэҥҥэ хардыылаан иһэбит. Үлэбитин ситэрэн биэрэр аныгы ирдэбилгэ эппиэтир техниканы, оборудование эми-тому туһанан, кыахпытынан хааччынан нэһилиэнньэни хайа баҕар түгэҥҥэ араҥаччылыырга бэлэммит. Манна тутаах үлэлээх тэрилтэни ветеринарнай чинчийэр лаборатория буолар. Ньурбаҕа бактериологическай лаборатория 1941 сыллаахха бастаан арыллыбыта. Лаборатория 80 сыл устата уһулуччу бэлэмнээх ветеринарнай быраастарын, специалистарын, лабораннарын диэн киэн туттабыт. Лаборатория үлэтин мэнээк үлэлээбэт манна бэлэмнээх уонна онно аналлаах дьон үлэлииллэр. Хас биирдии үлэһит бэйэ-бэйэлэрин толору солбуһаллар, былааннаах үлэни туруоруллубут сорудаҕы эҥкилэ суох толороллор. Итинник солбуһан үлэлээһин идэни толору баһылааһын, идэҕэ бэриниилээх буолуу холобура буолар. Бу курдук үтүө силистээх буоламмыт биһиги тирэхпит бөҕө. Эрэллээх, онон даҕаны лабораториябыт өрөспүүбүлүкэҕэ биир саамай бастакыннан аккредитация ааспыта, кэмигэр ааһар даҕаны диэн астына бэлиэтиэхпин баҕарабын. Ньурба ветеринарнай сулууспатын лабораториятын үлэһиттэрэ өрөспүүбүлүкэҕэ күөнүгэр ураты үлэлээхпитинэн уруккуттан биллэр этибит диэн киэн туттабыт. Ол курдук ньурбалар Саха сиригэр аан бастакыннан ветеринарнай сулууспа историятын үөрэтэн анал музей тэрийбиппит. Онно сүҥкэн улахан үлэни Сергей Гаврильевич Дмитриев, Афанасий Григорьевич Федоров, Афанасий Ильич Тогонов оҥорбуттара. Эминэн-томунан хааччыллыы уустук сылларыгар санаабытын түһэрбэккэбит өбүгэ үгэһин тилиннэрэн эмтээх оту сүөһүнү, сылгыны эмтииргэ хото туһанаммыт үтүө уопуту тарҕаппыппыт, Саха сиригэр тарҕаппыппыт. Эмтээх оту туһаныыга Илья Дорофеевич Егоров, Афанасий Алексеевич Гуляев, Елена Николаевна Николаева элбэх сыраларын уурбуттара. Ньурба чаҕылхай ветеринарный специалистар Саха сиригэр эмиэ бастакыннан радиоактивнай охсуулаах дьайыылары олохторун толук ууран туран чинчийэн туруорсуулара бүтүн дойду үрдүнэн биллибитэ. Бу уустук элбэх барыылаах-кэлиилээх туруорсуулаах саха норуотун хараҕын аһар хорсун үлэни Афанасий Ильич Тогонов иилээн-саҕалаан дьарыктаммыта. Ити ыйыллыбыт оччотооҕу кэмҥэ саҥа сүүрээннээх үлэлэр биллэн турар өрөспүүбүлүкэ таһымыгар салалтабыт бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев, департамеммыт салааччыта Тамара Дмитриевна Каратаева, тыа хаһаайыстыбатын академиятын профессора, ветеринарнай наука доктора Александра Иннокентьевна Павлова уонна оройуоммут ветеринарнай сулууспатын ол кэмнэ халайбыт эдэр эрчимнээх салааччыта Сергей Гаврильевич Дмитриев көмөлөрүнэн, өйөбүллэринэн олоххо киирбитэ. Аҥардас бу үс үрдүк холобур биһиги улууспутугар ураты көрдөрүүлээх айылҕаттан өбүгэлэрдии мындыр толкуйдаах үрдүк гражданскай, общественнай эппиэтинэстээх чаҕылхай ветеринарнай специалистар үлэлээбиттэрин, үлэлииллэрин туоһулуур. Афанасий Алексеевич Гуляев бэйэтэ талбыт идэтигэр үрдүк таһымнаах профессионал салайааччы быһыытынан ытыктаан ахтыллар. Сергей Гаврильевич Дмитриев, Тимур Иннокентьевич Пахомов оройуон ветеринарнай службата материально-техническай базата тупсарыгар, тутууга элбэх үлэни ыыппыттара. Павел Васильевич Павлов эдэр салайааччы эрдэ коллегалара саҕалаабыт сыалларын, хадаачаларын олоххо киллэрэргэ үлэлээбитэ. Өтөх төҥүргэстээх, өбүгэ кириэстээх диэн мээнэҕэ этиллибэт. Үбүлүөй диэн аҥардас үөрүү-көтүү эрэ буолбатах, маннык кэрэ, кэрэ түгэннэргэ быйылгы дьылга дьоһуннаан баайбытын, дуолбутун, историябытын сөхсүтэн, аҕа көлүөнэ ытык дьоммут үгэстэрин, үтүө холобурдарын өйдөөн, кимнээх-туохтаах дьоммутуй, кими иитэн-үөрэтэн иһэбитий, бэйэбит оннубутугар кими итэҕэйэ, эрэнэ хаалларыахпытый диэн киэҥник аҥааран, аҥааран көрөр кэммит дии саныыбын. Оннук санаабын бары биир идэлээхтэрим өйүүллэр. Улууспут ветеринарнай сулууспата өрөспүүбүлүкэ эрэ буолбакка бүтүн дойдубут бүттүүн аан дойду кытта быстыспат сибээстээх. Ол туоһутутан аныгы электроннай ситиминэн улуус ветеринарнай үлэтин бары дааннайдары Веста, Регагра, Все звери, Меркурий, Сирана диэн федеральнай информационнай программаларга бүтүннүүтэ дьэҥкэтик көстөн олорор. Ити курдук билигин бүгүн салайар олорор, салайан олорор сулууспам улуус олоҕор биир эрэллээх, кыахтаах буоларыгар биир идэлээхтэрбэр, бары ытык ветераннарбытыгар дириҥ махталбын тиэрдэбин. Үйэ тухары үлэттэн илиигитин араарбаккаҕыт, ыарахантан толлубаккаҕыт, сымсах, чэпчэки үлэни сырсыбаккаҕыт, идэҕитигэр толору бэриниилээх үлэлээн кэллигит, үлэлиэхпит да турдаҕа. Ытык-мааны биир идэлээхтэрим, ветераннар, үөрүүлээх үбүлүөйбүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Биир сомоҕо күүс буоламмыт биир дойдулаахтарбыт өбүгэ саҕаттан илдьэ кэлбит баайбытын, сүөһүтүн, баайбытын, сүөһүтүн, сылгытын ыарыыларга ылларбакка, энчирэппэккэ ветеринарнай сулууспа Ньурба улууһун үрдүнэн атын аатын бөҕөргөтө үйэтитэ туруоҕуҥ. Махтал. Бүгүҥкү ырыатын Элла Семенова. Куйаар ситимин нөҥүө эҕэрдэ тыл бэриллэр Ньурба оройуона муниципальнай оройуон дьаһалтатын баһылыгар Алексей Михайлович Иннокентьевка. Бастабылла Матрена Александровна ытык-мааны Ньурба оройуонун ветеринарнай улууспа күндү ветераннара, билиҥҥи бириэмэҕэ үлэлиир туох баар үлэһиттэр. Эһигини Ньурба оройуонун салалтатын тус бэйэм ааппыттан өрөгөйдөөх Ньурба оройуонугар ветеринарнай улууспа төрүттэммитэ үс сыллаах юбилейдаах уонна чинчийэр лаборатория 80 сыллаах юбилейнай тэрээһиннэринэн эҕэрдэлиирбит көҥүллэр. Дэлэҕэ этиэхтэрэ да, медицина киһини эмтиир буоллаҕына, ветеринария биһигини арчылыыр уонна харыстыыр. Бу 100 сыллаах юбилейнай тэрээһини билиҥҥи ветеринарнай улууспабыт үрдүк таһымнаах уонна бу үлэлэригэр бэриниилээх, билиилээх специалистарынан көрсө кэллим. Бары билэрбит курдук билигин федеральнай программаны Меркурий уонна атын да программаны биһиги специалистар бу баһылааннар ити билбит курдук бу саха төрүт дьарыгын дьарыктанан Ньурба улууһун дьонун-сэргэтэ сылгытын, сүөһүтүн уонна бу кэнники бириэмэҕэ түргэнник ситэр салааҕа кэлбит дьиэ кыылларын, кинилэр туруктарын уонна кинилэр ахсааннара элбииллэригэр уонна бу араас ыарыы тарҕаматыгар биһиги ветераннар улууска үлэһиттэрэ түүннэри-күнүстэри үлэлииллэр. Тон билэрбит курдук, 1991 сыллаахха Хотуйун күн күнүгэр Ньурбаҕа оччотооҕу бу автономнай Саха Республикатын иһинэн ветеринарнай улууспа Ньурба оройуона тэриллэн турар. Ол бу 100 сыл ыныра саҥарын көрдөххө, төһөлөөх бу үлэлээн ааспыт дьоннор, үлэһиттэр бааллара буолуо. Биһиги бастатан туран күндү ветераннарбытын махтал тылларын тиэрдиэхтээхпит. Бу кэккэ сылларга кинилэр Ньурба оройуона социально-экономическай сайдыытыгар бэйэлэрин бу сэмэй кылааттарын киллэрбиттэрин биһиги бэлиэтиибит. Билиҥҥи бириэмэҕэ бу кэнники бириэмэ 200 сылга Ньурба оройуонун салалтата дьон-сэргэ олоҕо тупсарыгар бу дьиэ кыылын элбэхтик дэлэтэн, бэйэлэрин дьиэ кэргэн экономикаларын хаҥаталларыгар түргэнник ситэр салааҕа элбэх бу көтөр, боруолук да буоллун, атын дьиэ кыылын биһиги аҕалан дьоҥҥо тарҕатыы. Бу манна биһиги ветеринардарбыт бастакыннар бу биһиэхэ күүс-көмө, нэһилиэнньэҕэ үтүө үлэ, уонна оттон бу түргэни ситэр салаа бу кыыллар хайдах гынан ииттэргэ мин ханаабар бастакы күн айдалары биһиги бэлиэтиир. Уонна оттон баҕаным этэ биһиги биир санаанан үлэлээтэхпитинэ биир ыалга Ньурба оройуона дьонун-сэргэтэ олоҕо тупсарыгар бэйэлэрин дьиэтээҕи бу дьиэ кэргэн экономикатын хайыннарарыгар ветеринарнай улууспа көмөтө суох хатаммат. Ол иһин биһиги өссө бу ветеринарнай улууспабыт материально-техническай уонна тыа сирдэригэр үлэлиир ветеринарнай улууспа үлэһиттэрэ ветеринардарбыт үлэлэригэр бу табыгастаах буоллун диэн Ньурба оройуонун уонна Ньурба оройуонун депутаттарын ааттарыттан биһиги УАЗ массыына ылан биэрдибит, сертификатын туттарабыт. Ону сэргэ биһиги бу ветеринарнай улууспа лабораториятыгар бу оборудование эмиэ сертификат. Уонна оттон бу күһүн биһиги Конкурс түмүгүнэн бу аастаҕына 15 ветеринарный учаастагы ветеринардар тыаларга барыларыгар матайык ылан биэрэппиттэн оттон эмиэ сертификат туттарабыт. Бу кыра да буоллар оттон үлэтин төссө хаачыстыбатын үрдүк таһаары бу таһаарга тахсарыгар үлэлэригэр харгыа суох үлэлииллэригэр уонна бастатан туран тыа хаһаайыстыбата Ньурба оройуонугар атын таһымҥа тахсарыгар дьиэ кыыла күөлэ этэргэ буоларыгар үлэлииллэрэ төһүү буолар. Онон түмүкпэр өссө төгүл мин күндү ветераннарга Убаастабыллаах Матрена Александровна нэһилиэктэрмин туох баар бу үлэлээн олорор ветеринарнай сулууспа үлэһиттэригэр баҕарыам этэ бары биир киһи курдук тутуһаммыт тыа хаһаайыстыбата, дьиэ кэргэн экономиката сайдарыгар бу чэчирииригэр бииргэ үлэлэһэргэ. Онон Матрена Александровна уопуттаах салайааччы кэлэн Ньурба оройуонугар билигин ветеринарнай сулууспа саҥа хайысхаларыгар хаҥа таһымы таххарыгар үлэлэһиэ уонна бэйэтин баай уопутун бэсиэ диэммит биһиги эрэллээхпит. Наҕараадалары туттарарыгар ыҥырыллар Ньурба оройуонун баһылыгын бастакы солбуйааччыта Артур Янович Яковлев. Өр сыллаах үтүө суобастаах үлэтин, тэрилтэ сайдыытыгар киллэрбит үрдүк ситиһиилэрин Россияҕа биологическай куттал суох буолуутугар сүҥкэн кылаатын иһин «За достижения в сфере ветеринарии» Россия ветеринарнай ассоциациятын мэдээлэ туттарыллар Тимур Иннокентьевич Пахомовка тыа хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитигэр Саха Республикатын үтүөлээх ветеринарнай бырааһыгар ветеринария ветераныгар. За достижение в сфере ветеринарии Россия ветеринарной ассоциации медали туттарыллар Тимур Иннокентьевич Пахомовка. Ньурба оройуонун социальнай-экономическай сайдыытыгар кылаатын иһин Ньурба оройуонун баһылыгын бочуоттаах грамотатынан наҕараадаланар Валентина Моисеевна Андреева, Антоновка ветеринарнай учаастагын ветеринарнай бырааһа. Ньурба оройуонун социальнай-экономическай сайдыытыгар кылаатын иһин Ньурба оройуонун баһылыгын бочуоттаах грамотатынан наҕараадаланар Василий Николаевич Николаев, Ньурбачаан ветеринарнай саастыгын ветеринарнай сектора. Ньурба оройуонун социальнай-экономическай сайдыытыгар кылаатын иһин Ньурба оройуонун баһылыгын махтал суруга туттарыллар Анастасия Прокопьевна Дмитриеваҕа, Ньурба оройуонун ветеринарнай инженер лаборатория ветеринарнай бырааһа. Республикатааҕы идэлээхтэр союзтарын федерацияларын бочуоттаах грамотатынан уонна анал бэлиэннэн наҕараадаланар Антонина Егоровна Федорова, Өҥөлдьө ветеринарнай пуунун ветерана. Вассалла Ньурба оройуонун ветеринарнай службатын үлэһиттэрэ. Мин эмиэ бэйэм ис сүрэхпиттэн итиитик истиҥник эһигини бары өрөгөйдөөх юбилейгытынан, 100 сыла туолбутунан уонна лабораторияҕа 10 сыла туолбутунан, уонна то биһиги үлэҕитигэр махтанан туран убаастабылбытын биллэрэн туран Алексей Михайлович улуус саха баһылыгын аатыттан УАЗик микроавтобус сертификатын туттаран Онон нэһилиэктэргэ баар биһи ветеринарный үлэһиттэрбит үрдээх, түбүктээх, күннэри-күннэри үлэлии сылдьар дьоннор уонна бу биһиги тыабыт хаһаайыстыбатын олохтоохторо баайдара-дуоллара, дохуоттара элбиирэ, үҥкэн кылааты киллэрэллэрин махтанан тураммыт эмиэ бу хас биирдиилэригэр аны күһүн мотоцикл тиксэриэхпит сертификат туттарарга көҥүллэр. Народный депутатка Саха Республикатын Судаарыстыбаннай Мунньаҕын Ил Түмэн сир сыһыанналарыгар, айылҕа баайыгар уонна экологияҕа бастайааннай кэмитиэтин председателигэр Прокопьев Владимир Михайловичка. Күндү ветеранная служба ветераннара Убаастабыллаах бүгүҥҥү биһиги ветеринарнай службабыт баһа үлэһиттэрэ, убаастабыллаах Владимир Александровна, Алексей Михайлович, Сергей Иванович, Артур Иванович, эһигини бука барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн биһиги улууспутугар ветеринарнай улууспа үс сылынан уонна чинчийэр ветеринарнай лаборатория 90 сылынан Ил Түмэн Судаарыстыбаннай Мунньаҕын аатыттан, уонна тус бэйэм ааппыттан ититик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээх. Бу 1994 сыллаахтар дойдубар үлэлии кэлиэхпиттэн биир чугастык алтыспыт, үлэлэспит коллективым буолар. Ол курдук оччолорго өйдүүгүт Тэбиэскэ аҕана үрдээх элбэх тэрээһиннэр ыытыллаллар этэ. Субботниктар, араас тэрээһиннэр. Ол онно биһиги оччотооҕу оройкуом, партия оройкуомун, Россия, Тарапа уонна ветеринарнай служба үлэһиттэр бары бииргэ сулуһан сылдьар этибит. Вот. Ол кэнниттэн саҕалаан отун убайым курдук киһи Афанасий Алексеевич салалтатынан бу ветеринарнай службаҕа мэлдьи чугас алтыспыт аҕа саастаах табаарыстарым Аппанай Кириллович Федоров буоллун, Аппанай Ильич Тобонов буоллун, Аркадий Семенович Николаевичтыын Семенов Николай Зубна Кэлэн Андреевич Уоновтаах, Федот Федоровичтаах, элбэх мин элбэх киһини ааттыахпын сөп бу Виктория Николаевналааҕы, Тимур Иннокентьевичтээх, Сергей Ковичтыын даах эмиэ чугастык үлэлээппит, Павел Васильевичтыын. Вот. Онон ветеринарнай служба үлэһиттэрин эһиги үрдээх күүстээх күрээннээх үлэҕитин, эһиги эппиэтинэскитин мин чугастык билэбин. Ол иһин урут даҕаны билигин даҕаны үрдээҕин сыаналыыбын. Эһиги үлэҕит бу биһиги сахабыт норуотун сүрүн баайын ынахпытын, сылгыбытын араас ыарыылартан эмтээһиҥҥэ, көрүүгэ-истиигэ киирэрбит кылааккыт үрдээх сүҥкэн. Үрдээх сүҥкэн. Бу 100 сыл устата этэн аһарыллыбытын курдук күнүстэри-түүннэри өрөбүлү, сайыны-кыһыны аахсыбакка үрдээх күүстээхтик үлэлээҥҥит, үгүс көлүөнэ ветеринардар үлэлэрин түмүгэр биһиги дьоммут сылгыты сүөһүтэ күн бүгүн чөл туруктаах. Бу ааспыт сылларга Станиславеттан биһи бары билэбит, үрдээх ыарахан тыылар тура сылдьыбыттара, үрдээх элбэхтэр этэ. Ол ону барытын бу ветеринарнай служба үлэһиттэрин күүһүнэн эрэ кыайыллыбыта. Онон түгэнинэн туһанан мин Саха Республикатын былаастарын мунньаҕын аатыттан дириҥ махтал тылларбын этэрбин көҥүллээх. Билигин биллэн турар, Сэбиэскэй бириэмэҕэ онтон бу ол кэнниттэн даҕаны балай да чөл туруктаахын кэлин ахсаан өттүнэн, атын да өттүнэн кыра оҕустарылар бааллар, кистээн буолбатах. Вот, баары баарынан этиэххэ наада. Но инникитин олох мин онно эрэнэбин, итэҕэйэбин, ветераннарын служба статуһа, кинилэриттэрин бу оруоллара өссө улаатан үрдээн иһиэҕэ. Бу аан дойду үрдүнэн билигин ирдэбиллэр араас техническэй регламеннар, араас ирдэбиллэр өссө кытаатыахтара. Ол онно эһигини оһох хайдах да боппуруостар киирии бүгүн быһаарыллыбаттар. Онон эһиэхэ өссө даҕаны инникитигэр үрдээх элбэх күүстээх үлэ ыытар. Мин бүгүн түгэнинэн туһанаммын баҕарыам этэ бука барыгытыгар чэгин, чэгин чэбдик, кытаанах доруобуйаны өссө даҕаны үрдүк ситиһиилэри, үгүс үтүө кыайыылары уонна баҕарыам этэ бу сиргэ баар дьолу соргуну дьоллоох буол. Саха Республикатын ветераннарын сулууспатын сайдыытыгар улахан кылаатын иһин Ил Түмэн сиргэ-уокка сыһыан, айылҕа баайыгар уонна экология кэмитиэтин бочуоттаах грамотатынан наҕараадаланар Александра Николаевна Афанасьева, Ньурба оройуонун ветеринарнай чинчийэр лаборатория бырааһа. Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыатын хаһаайыстыбатын сайдыытыгар улахан кылаатын иһин Ил Түмэн тыа сирин уонна аграрнай политикаҕа кэмитиэтин бочуоттаах грамотатынан наҕараадаланар Лариса Егоровна Ушканова, Дьиикимдэ нэһилиэгин ветеранарнай пуунун сэбиэдиссэйэ. Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын сайдыытыгар улахан кылаатын иһин Ил Түмэн тыа сирин уонна аграрнай политика комитетын бочуоттаах грамотатынан наҕараадаланар Раиса Михайловна Иванова, Өҥөлдьө нэһилиэгин ветеринарнай пуунун сэбиэдиссэйэ. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Ньурба оройуонун депутаттарын Сэбиэтин председателигэр Сергей Иванович Евсеевка. Убастыылаах Матрена Александровна, убастыылаах Виктория Николаевна уонна ветеринарнай туспа ветераннара бүгүн бу тэрээһиҥҥэ кыттар бары үлэһиттэри эһигини Ньурба улууһун депутаттарын тус бэйэм ветеринарнай улууспа Ньурба улууһугар тэриллибитэ 100 сылынан уонна ветеринарнай лаборатория тэриллибитэ аҕалан сылынан ититик-синник эҕэрдэлиирбин көҥүллэ. Этиллибитин курдук ветеринарнай улууспа бу киһи аймах хайдыытыгар кини олороругар сүрдээх улахан суолталаах дэлэҕэ этиэхтэрэ дуо медицина лечит человека, а ветеринария человечество диэн. Ол аата биһиги олохпут, дьылҕабыт, аһыыр-аспыт, сүөһүгэ сиэтэр оппут барыта эһиги илиигитинэн, көрүүгүтүнэн, истиигитинэн барар. Ол курдук холобура ити улахан ыарыылар иһин турдахтарына ветеринарията суох биһиги холобура бу киһи аймах олорор кыахпыт суох диэн этиэхтээхпит. Ол суолтатыттан билигин өйдүүллэр уонна билинэллэр диэн этиэхпитин наада. Дэлэҕэ даҕаны Хороҕор этиэхтэрэ дуо, холобура бу хас биирдии нэһилиэккэ ветеринар баар, ол оннугар булларта бу медицинскэй үлэһиттэрбит ахсааннара аҕыйах дии. Ол аата государство бу ветеринария буолтатын өйдөөн наһаа кыччаппакка үлэни-хамнаһы сөпкө ыыта турар диэн этиэхпитин наада. Тэмин бэйэм дьиэ кэргэним миэтин хибээстээх ол курдук мин аҕаматтан оскуоланы бүтэрэн баран ветеринар идэтин ылан Свердловскайга 1959 сыллаах бүтэрбитэ. Онтон Абый улууһугар үлэтин аҕалаан баран кэлин бу бэйэтэ төрөөбүт дойдутугар кэлэн күүрбэттэн таха ыл үлэлээбитэ. Оннуттан биһигини эмиэ кыра эрдэхпититтэн бу тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар ииттэн, такайан, үөрэтэн, ол иһин биһиги дьиэ кэргэнтэн убайым ветеринар. Ол гынан баран мин үөрэнэ тиийэн бараммын дигэр историческай, юридическай факультекка туттарса баран бараммын убайым оттон туохтан тыа хаһаайыстыбатыгар киирдиэбитин бары ветеринар буолбаппыт диэн зоотехник үөрэҕин бүтэрбит. Инньэ гынан биһи дьиэ кэргэним бу ветеринария эһиги үлэҕит ис үлэҕитин оттон эппинэн-хааммынан билэбин диэн этиэхпин наада. Тоҕо диэтэххэ улахан олох оҕо эрдэхпиттэн, кыра эрдэхпиттэн ханна барарыгар кэлэригэр илдьэ сылдьан былтыы хаһаайыстыбытыгар чугас соҕус гыммыт эбит диэн бу кэлин сыаналыыбын. Уонна ити историяны кэпсээн аһардылар. Ол курдук 100 сыллааҕыта биһи биир улахан киэн туттар киһибит Фомин Николаевич Донской первый биркээһинэн тэриллибитэ бу Ньурба оройуонугар. Ол аана киниттэн Бүлүү уеһын комиссара этэ. Оннуттан ахтан анаан аастылар. Мин киһини өйдүөхпүттэн бу ветеринарнай улуус да Гуляев Афанасий Алексеевич үлэлээбитэ хамсаабыта. Онтон кини кэнниттэн Сергей Гаврильевич Дмитриев, Тимур Иннокентьевич Пахомов, Павел Васильевич Павлов үлэлээбиттэрэ. Мин бу барыларын билэр, алтыспыт дьоннорум. Оннуттан Ньурбатааҕы көтөр фабрикатыгар үлэлиирдэн хаамай алтыһан чугастык үлэлээппит Тимур Иннокентьевичтиин бэйэ-бэйэбитин үрдээҕин өйдөһөн, өйөһөн, оннуттан ровно ол кэмҥэ били птичий грибегин туппут буолан контрол да кытаанах этэ уонна бу ветеринарный службаны кытта ыкса үлэлээммит оттон кэлбиппин аты билиҥҥин тугунан ааҕабын диэххэ наада. Онон бука барыгытын өссө төгүл бу өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн эҕэрдэлиибин уонна таһаамай главное баҕарыам этэ эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, тус олоххутугар дьолу оһоргунун. Өр сыллаах үтүө суобастаах үлэтин иһин Ньурба оройуонун депутаттарын Сэбиэтин бочуоттаах грамотатынан наҕараадаланар Альберт Владимирович Тимофеев, ветеринарнай тэрилтэлэри тэрийэр бөлөх ветеринарнай бырааһа. Тыа хаһаайыстыбатын министерствотын наҕараадатын туттарарыгар ыҥырыллар оройуон баһылыгын солбуйааччытыгар Николай Иванович Бурнашовка. Ветераннай уонна тыа хаһаайыстыбатыгар өр сылларга үтүөлээх суобастаахтык үлэлэн үлэтин иһин Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна анал билиэ туттарыллар Наталья Савична Алексееваҕа, Суукаан нэһилиэгин ветеринарнай пуонун сэбиэдиссэйэ. Саха Республикатын үтүөтүн хаһаайыстыбатын туйгуна анал билиэ туттарыллар Наталья Савична Алексееваҕа, Суукаан нэһилиэгэ. Ветеранерия уонна тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар өр сылларга үтүө суобастаахтык үлэтин иһин Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын министерствотын анал билиэтинэн уонна бочуоттаах грамотатынан наҕараадаланар Геннадий Николаевич Захаров, ветеринарнай тэрээһиннэри тэрийэр бөлөх сэбиэдиссэйэ. Быһа сибээс нөҥүө эҕэрдэ тыл бэриллэр Саха Республикатын ветеринарияҕа департамент салайааччытыгар, солбуйааччытыгар Саргылана Петровна Павловаҕа. Үтүө күнүнэн коллегаларым, үтүө күнүнэн убаастабыллаах Алексей Михайлович, убаастабыллаах Матрена Александровна уонна Ньурба улууһун управлениетын үлэһиттэрэ, ветераннара. Эһигини бу үөрүүлээх күҥҥүтүнэн Ньурба улууһун ветеринарнай службата тэриллибитэ 100 сылынан туолбутунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна ветеринарнай служба үйэтэ үйэ устата үйэ устата үлэтин тухары идэлэригэр бэриниилээх элбэх энтузиастар үлэлээбиттэрэ. Олор истэригэр Афанасий Ильич Тобонов, Афанасий Григорьевич Федоров, Григорий Серафимович Курбатов, Владимир Николаевич Григорьев, Федот Федорович Николаев, Иннокентий Васильевич Васильев, Федора Прокопьевна Егорова, Екатерина Ефимовна Сидорова уонна да атыттар. Олортон биирдэстэрэ Афанасий Ильич Тобонов, эколог, ветеринарный врач, кинини Саха сиригэр эрэ буолбакка, бүтүн Россия үрдүнэн билэллэр. Кини олоҕун, күүһүн-уоҕун бэйэтин төрөөбүт улууһун экологиятын харыстааһыҥҥа, олохтоохтор доруобуйаларын көмүскээһиҥҥэ анаабыта. Өссө биир уһулуччулаах киһинэн Афанасий Григорьевич Федоров буолар. Кини өр сылларга ветеринарнай службаҕа араас дуоһунастарга үлэлээн ветеринарнай служба историятын интэриэһиргээн уонна үөрэтэн республикаҕа бастакы ветеринарнай музейы Ньурбаҕа тэрийбитэ. Аныгы ветеринария биир сиргэ турбат, олоҕу кытта иннин диэки баран иһэр. Ити Матрена Александровна дакылаатыгар эппитин курдук, араас хаҥа технологиялар киирдилэр, информационнай ситимҥэ биһиги билигин үлэлиибит, саҥа эмтэр оҥоһуллаллар уонна ыарыыны кытта охсуһар эмиэ саҥа ньымалар айыллаллар. Бу үүнэр өссө кэлэр 100 сылга Ньурба улууһуттан өссө да элбэх патриоттары, ветеринарнай служба профессионалларын ааттарын өссө да истиэхпит турдаҕа диэн эрэнэбин. Эһиэхэ чиҥ чөл туругу, ыраас өйү-санааны, сытыы мындыр толкуйу уонна олоххутугар бары үтүөнү баҕарабын. Ньурба ветеринариятыгар үрдүк ситиһиилэри сайда үлэлии тэнийэ турун диэн ис сүрэхпититтэн баҕарабыт дьолу-саргыны уонна бары үтүөнү. Уонна түгэнинэн туһанарбын мин улуус баһылыгар Алексей Михайловичка махталбын тириэрдэбин. Кини билиҥҥи олох условиятын өйдөөн, улуус ветеринарнай службата сайдарын туһугар ити транспорынан хааччыйбытыгар махталым муҥура суох. Уонна ити быһыыны атын даҕаны улуус главалара, баһылыктара бачыым курдук өйүөхтэрэ, өйдүөхтэрэ диэммин эрэнэбин. Өссө төгүл юбилейгытынан эҕэрдэ, түүнэ сайда туруҥ. Наҕараадалары туттарарга ыҥырыллар Ньурба оройуонун баһылыгын солбуйааччытыгар Николай Иванович Бурнашев. Ветеринария уонна тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар өр сылларга үтүө суобастаахтык үлэтин иһин Саха Республикатын ветеринариятын туйгун анал аат бэлиэ туттарыллар Анастасия Николаевна Петроваҕа Чуукаар нэһилиэгин ветеринарнай пуунун ветеринарнай бырааһыгар. Өр сылларга үтүө суобастаах үлэтин, профессиональнай мастарыстыбатын иһин Саха Республикатын ветеринарнай сулууспатын туйгун анал аат бэлиэ туттарыллар Мария Игнатьевна Ивановаҕа Таркаайы нэһилиэгин ветеринарнай учаастагын ветеринарнай фельдшера. Ветеринарнай сулууспа уонна тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар өр сыллаах үтүө суобастаах үлэтин иһин Саха Өрөспүүбүлүкэтин ветеринария департаменын бочуоттаах грамотатынан наҕараадаланар Алиса Михайловна Иннокентьева, Таркаайы нэһилиэгин ветеринарнай учаастагын ветерана Владимир Кондаков аатынан норуот эмчиттэрин ассоциациятын бочуоттаах чилиэнэ. Эҕэрдэ ырыатын бэлэх уунар Алена Юдина. Тэриллэр Ньурба оройуонун тыа хаһаайыстыбатын департаменын салайааччытыгар Иван Васильевич Егоровка. Ытыктабыллаах Ытыктабыллаах ветеринар служба ветераннара, убаастабыллаах Матрена Александровна, билигин үлэлиир дьар коллектив, эһигини бу 100 сыллааҕы билигитинэн уонна өрөгөйдөөх сылгытынан итиитик истинник тыа хаһаайыстыбатын департаменын аатыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Хас биирдии тыа олохтооҕо, тыа хаһаайыстыбатын дьарыктанааччыта эһиги үлэҕитин сыаналыыр уонна эһиэхэ муора оһох махталын биллэрэр. Ол курдук эһиги бу 100 сыл тухары үлэлээн кэлбит суолгутун, бу элбэх ыарыыны утарсар суох гынан кэлбиккитин, Уонна этэргэ дылы Ньурба улууһун тыатын хаһаайыстыбатын сайдыытыгар, оройуон сайдыытыгар сүдү кылааты киллэрбиккитин биһиги бары билэбит уонна эһиэхэ муҥура суох махталбытын этэбит. Итини этэн туран мин эһиэхэ өссө инникитигэр үрдүк ситиһиилэри, хас биирдии дьиэ кэргэҥҥитигэр түспээтигэр дьолу-соргуну уонна доруобуйаны баҕарабын. Эҕэрдэлэргэ тыл бэриллэр Ньурба куорат дьаһалтатын баһылыгар Александр Игнатьевич Ивановка. Убастабыллаах Петр Александровна, ветераннар улууспа коллективыгар уонна да ветераннары эйгини барытын сүүс сылгытын томточу туолбут үбүлүөйдээх сылгытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Ньурба куотаабыттан дьоно Эһиил биһиги автономиябыт сүүс сылын ылабыт. Ол аата биһиги бу Ньурба ветераннар улууспабыт, биһи автономиябыт биһиги аҕа тэрилтэ буолар. Кыл биһи билигин ветераннар служба Ньурба куоратыгар улахан тэрилтэлэр ааттара, биир улахан тэрилтэлэр ааттара киирэллэр. Ахсаанынан даҕаны уонна кини манна тутан олорор хаһаайыстыбатынан даҕаны. Мин этиэхпин баҕарабын, эрдэ кыра нэһилиэккэ баһылыктыы дьон, дьаахыҥа баһылыктыы дьон тыа хаһаайыстыбатын өттүгэр, хайдыытын өттүгэр хаама тутаах киһи мүмүтэлээн Тойдохтоно ханна эрэ туох эрэ тохтообут, бытаарбыт, көрүү-истии мөттөөбүт буолан бастакынан сигнал бэрээччи ветеринар буолар курдук. Кэлэн туруорсан, кини тыл этэн, ол тугун биһи быһаарарга баһылыктан администрация быһаарарга бастакынан биһи кини биһигини туруорсабыт. Онон кини биһиги хаамааттыбытыгар сылдьар, дьэ били этэр тына дьоннорбут. Ол гынан бу куоракка көһөн кэлэн баран ветеринариаттан тэйдим диир кыаҕым суох, тойдохха төһө да куоракка кэлбитим үһү маһым хылгымаҕа аҕайаабытын да иһин атын кыылым элбэх. Ол курдук ол дьэ дьиэ дьиэ кыыла элбэҕинэ сибээстэммит. Ол да түмүгүнэн иһин билигин күннээҕи үлэбит отой тохтобокко быстыбакка бара турар. Өссө барыадаҕын тойдох хаһан оннор киирэн иһэллэр, ирдэбил үрдээн иһэр, дьэ туора чиптэр киирэ, туора киирэ, туох да үлүгэрдээх үлэ бар. Онон инникитин даҕаны биһиги үлэлии хамныы туруохпут диэн бигэрэллээхпин. Онон туох баар үчүгэй баҕарабын. Үлэҕит ыараханын биһиги баһыл дьоннор көрө сылдьабыт, истэ сылдьабыт. Истэ сылдьабыт, көрө сылдьабыт, билэ сылдьабыт. Онон мин биир өссө билиэтиэх баҕарым бу ветеринарияттан элбэх баҕайы туохтар руководителлэр таххаллар. Ол аата бу сфера киһини үчүгэй баҕайытык иитэн таһаарар уонна эрэ мээнэ киһи туох халайааччы буолбат. Мен билэрбинэн дьаахыҥҥа даҕаны ханнык нэһилиэктэргэ буолун элбэх баһылыктар тураһдьыбыттара. Чонну даже коллега Октябрьскай нэһилиэккэ вот эмиэ барда ветеринарияттан таххыбыт дьоннор. Онон эһиги улууспаҕа дьоннору просто көмөрө буолбакка өссө иитэн таһаарар кадровай түөрүмэ күүстээх холталаах диэхин баҕарабын. Онон өссө да үбүлүөйдээх бырааһынньыккытын эҕэрдэлиибин. Туох бары үчүгэй баҕарабыт үлэҕит ханна турдун, хороҕор муостаах, сыспай сиэллээх быйааны багдэрбии турдун, дьонно бары ыһылбыт ырдык буоллун уонна туохпут инникибит ыраас кэрэ буоллун диэн. Баран тураммын эйиэхэ бу Матрена Александровна аатыгар поздравительный группун онно бу кырада буоллар бу манайдан харахайбыт харай көстөр буолуо диэн. Үчүгэй барайнын бахатын бэртили Ветеринарнай сулууспаҕа үтүө суобастаах үлэтин иһин Ньурба куорат дьаһалтатын баһылыгын бочуоттаах грамотатынан наҕараадаланар Татьяна Афанасьевна Никифорова, Ньурба куорат ветеринарнай учаастагын ветеринарнай бырааһа. Ньурба оройуонун баһылыктарын ааттарыттан эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр Октябрьскай нэһилиэк дьаһалтатын баһылыгар Семен Александрович Кэрэтиҥҥа. Убастабыллаах ветеринарнай служба ытык-мааны ветераннара, убастабыллаах Матрена Александровна, күндү бииргэ үлэлээн ааспыт билигин да алтыһа коллегалар, эһигитини барыгытын бу 100 сыллаах ветеринарнай служба уонна бу Ньурба районун ветеринарнай чинчийэр лабораториятын 60 сыллаах юбилейнай мероприятиеларынан Октябрьскай нэһилиэк дьаһалтатын бу эппиттэрин курдук Бордоҥ баһылыга Леонид Владимирович Ушканов аатыттан, Малдьаҕар баһылыга Степанов Александр Александрович аатыттан уонна Хаҥалас баһылыгын холбуйааччытын аатыттан Семенов Семен Андреевич аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан итиитигэр синник эҕэрдэлиим көҥүллээн. Төрүтэ ааттатылаабытын курдук билигин муниципальнай службаҕа бу нэһилиэктэрбит оройуоммут хайдарыгар элбэх кытка табаарыстар алтыһан ааспыт дьоннор үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Оттон ити эдэриттэн диэтэхпинэ күүппэ күүппэлээх күүппэбитин ааһан баран оттон барыйда эбитин бүтэрэн төрөөбүтүт бүтүөр уоппутугар кэлэн бэтэринээр идэтин ыламмыт үлэлээн-хамсаан этиллибитин курдук ити үлэлиир-хамсыыр бириэмэбитигэр оттон элбэхтэ алтыспыт, үлэлэспит дьоннорбутугар бу биһи тойоммут Тимур Никентьевич Пахомов этэ, лаборатория директора Виктория Николаевна Хахарова уонна барыларын ааттатылы турбатым. Мин ити наставниктарбын ааттатылаатым. Маннаттан элбэх туохха үөрэтэннэр бу этэргэ дылы грамотностан аҕалан мунньахтарга ыддарга тиийэ оттон мунньахха ыддарбыт улахан сөбүлээбэт этибит эдэр дьоннор. Онтон аппетит приходит во время еды диэбит курдук мунньахтарга ыддан араас уровеньҥа бу нэһилиэк депутаттарыгар населенный советка оройуон советын депутаттары элбэх эмиэ табаарыстар үлэлээн үлэлээн ааспыттара үлэлиилэр дьаллар. Онон эти этиллибитин курдук обязательно политика туохкара буолбакка бу именно ветеринарная служба билигин даҕаны хамнас балаһыанньата иннэгэннэ биллибэт. Ол же курдук биһиги дьиэ туттарбытыгар бу ветеринарнай быраас тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыана суох диэн эмиэ этэрин турандаахтар. Итиннэ туруорсарга, үлэлэһэргэ, үлэргэ, көрсөргө оттон эмиэ бу үлэһиттэри итиннэ бэлэмнииргэ бүттээх үлүгэр улахан үлэ барбыта. Оннуттан билигин ити хаста да этэн аартылар медицина лечит человека, ветеринарная, ветеринарный врач лечит человечество диэн, онтон билигин дойду үрдүнэн здоровые именно здоровые продукты, здоровое питание диэн киирэ турар. Тас дойдуларга ветеринарнай быраас бастакы иккис миэстэҕэ туох быһыытынан онон баҕарыам этэ бу коллегаларбар кытаанах доруобуйаны, ынах үөһү төбөтө, сылгы төбөтө ахсаана аҕыйаабатын, ол да курдук үлэһиттэр аҕыйыахтара уоннаттан хамнас үрдээтин, ветеринарнай быраастар киэннэрэ, служба киэнэ уоннаттан барыгытыгар кытаанахтан кытаанах доруобуйаны, дьаҥыыры ылласпатын, үлэҕитигэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, доруобай дьоллоох буолуҥ диэн тураммын бу Матрена Александровнаҕа кыра эмэй эҕэрдэ уруккун туттарабын. Өр сыллаабы үтүө суобастаах үлэтин иһин Октябрьскай нэһилиэк бочуоттаах олохтооҕо аат иҥэриллэр Валентина Моисеевна Андрееваҕа, Антоновкатааҕы ветеринарнай учаастак ветеринарнай бырааһыгар. сыллааҕы үтүө суобастааҕы үлэтин иһин Октябрьскай нэһилиэк социальнай-экономическай сайдыытыгар кылаатын иһин бочуоттаах бэлиэ туттарыллар Римма Семеновна Архиповаҕа, Антоновка ветеринарнай учаастагын ветеринарнай бырааһыгар. Бүтэһиккэ бу ветеринарная лечебница Октябрьскай нэһилиэкпит Антоновка лечебницатыгар эҕэрдэ урук уонна лимонугар диэн сертификат туттарыга көҥүллэр. Ветеринарнай служба ветераннарын аатыттан тыл бэриллэр Тимур Иннокентьевич Пахомовка. Остуоллаах биирдэлээхтэрим Марина Александровна, Виктория Николаевна тапталлаахтарыттан салайааччылара Эйигинэ быһыыр сыллаах, үйэ аастаах, үөрүүлээх өрөгөйдөөх юбилейгытынан ититик сыҥыйаҕын түлүмү команда. Оннуттан дьэ дириҥ барҕа махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Улуус салалтатыгар Алексей Михайлович Инпентьевка, Артур Янович Яковлевка биир дойдулаахтарым бу хаамыы уустук ыарахан кэмҥэ ветеринарнай служба курдук ыарахан үлэлээх тэрилтэҕэ материалын көмө оҥорбуккуттар оҥорбуккутугар ис сүрэхпиттэн кэлэхчи үөрэн-көтөн туран махталбын тириэрдэрим көҥүллээх. Яна бюджет харамаахынатын буолан төһө да баһылыктары кытта үтүө сыһыаннааҕым иһин итинник көмө оҥоһуллубат этэ. Билигин итинник көмө оҥоһулларыттан онтон ити департаментын билээччитэ бэлиэтээбитин курдук атын улуустар холобура диэхтэрэ диэн эрэнэ саныыбын. Тоҕо диэтэххэ ветеринар үлэлээтэҕинэ улуус территорията туруктаах буолар, нууччалыы эттэххэ благополучнай буолар. Улуус территорията благополучнай буоллаҕына төрүт олохтоохтор улуус нэһилиэгэ, улуус бары тэрилтэтэ оҕонньоруттан оҕотугар дылы чөл туруктаах буолар. Оннук балаһыанньаҕа билигин тэринэн службалар түһүллэр. Оттон мин кылгастык алтан аһарыахым баарын бу Туохтаах? Сиэттэр баҕаҕа. Баата баата бар. Чэ, пожалуйста. Бастаан үлэбин Ньурбаппа саҕалаабытым. Төһө Красноярскайдааҕы сельхозинститут бүтэрэн бараммын дьаҕайан бастаабытыттан Ньурба холкуоска тахсан үлэлээбитим. Оттон Ньурба холкуос биллэн турар куһаҕана. Билиҥҥи нууччатынан эттэххэ, кузница кадров диэн биллэр этэ. Оройуон иһигэр республикаҕа оройуон таһымнаах, сельхоз таһымнаах үрдээх үчүгэй үлэлэригэр бэриниилээх, дьиҥнээх талааннаах тыа хаһаайыстыбатын производствотын бастыҥ дьоннорун иитэн таһаарбыт үтүөлээх өҥөлөөх хаһаайыстыба бу дойдуга Саха сиригэр Ньурбаҕа үлэлээх махтан ааспыта. Мин бу тэрилтэҕэ үлэлээбит үөрүүлээхпин, үлэ дьоло, үлэ бастыҥ опыттарын онно билбитин диэхпин баҕарабын. Онон бастатан туран Ньурба хос халалтатыгар, орто халалтатыгар кинилэр чулуу үлэһит дьонноругар баар-суох бастыҥ производство айар дьонноругар махтал тылбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, бу дьоннортон үөрэнэн үлэҕэ сыһыаҥҥа Владимир Михайлович эппитин курдук улаҕанааҕы дьоннор сахалыы эттэххэ дьон мургуннара, саха үс кырыылаахтара үлээн хамсаан ааспыттара. Ол үлэлээн хамсаан тураннар бу Ньурба оройуонун улууһу үрдээх үчүгэй инники кэккэҕэ таһаарбыт үтүө өҥөлөөхтөр. Кинилэр тустарынан биһиэхэ куруук өйдөбүл барды өйдөбүл баар буолуохтаах диэн ыйабын. Оттон чуолаан бэйэм идэбинэн этэр буоллахха, мин Ньурба Посекалайбар бастаан Хорбатов Григорий Септимович диэн нуучча омуга татаарбын диир этэ, Иркутскай областан төрүттээх хахалыы наһаа араастыы үчүгэйдик билэр-көрөр аҕа дьонун ытыктыыр, аҕа дьонун үгэһигэр үөрэммит киһиэхэ үлэҕэ киирбитим. Ол аҕам тэппитин курдук Ньурба хос үлэһиттэрэ оройуоҥҥа биир бастыҥ үлэлээхтэринэн уонна производство чахчы Ньурба хос тыа хаһаайыстыбатын производствотын халааччыларын иитэн таһаарар улахан кыһа быһыытынан мин сыаналыыбын уонна өйдүүбүн. Ити кэмҥэ Ньурба хос үлэлээн ааспыттара этэтиллибитин курдук Столяр Мисан Хананьевич, Владимир Герасимович Семенов, Галина Егоровна Егорова халалтык төрөллөн ааспыттара. Ол иннигэр мин оҕо эрдэхпинэ өйдүүбүн саныыбын чугас омуга Аксараев Зиновий диэн киһи үлэлээбитин өйдүүбүн. Олоҕуттан кырдьар кырдар буолар этилэр. Ити үчүгэй кэмҥэ үлэлээн ааспыта Екатерина Николаевна Уйбанова диэн биир эмэ биһи тутаах салайааччыбыт, үрдээх баай уопуттаах практик, научнай төрүттэргэ олоҕуран үлэни-хамнаһы аҕалаабыт искусственнай симнии диэн аан бастаан бу Ньурба оройуонун сопхуоһугар оройуонугар таҕалаабыт төрүттээбит киһи. Хомойуох иһин ити үгүс үлэһиттэр билигин биир кэбитиэх Мин ол курдук анаан аһыахпын баҕарабын, күндээнэ үлэлээн ааспыт билигин баар Матрена Алексеевна Григорьеваны, Евдокия Герасимовна Сергеевна Ахтыахпын Юлина Анна Ивановна Бачаҥа үлэлээн Федора Прокопьевна Егорова тыһыынча 960 таһаллаах үөрэҕин бүтэрэн кэлиэҕиттэн отой өр сылларга Ньурбачаан учаастагар киригэр үлэлээбитэ уонна Зоя Семеновна Галицына, Таптаева Мария Васильевна, Марина Максимова курдук Михаил Людмила курдук дьоннор Ростаргова Светлана курдук чахчы үлэлэрин чахчы баһылаабыт күн күнүс буоллун, хаарханыыр буоллун, ити кунаас буоллун диэн аахсыбакка бу биһиги саха омук уһун үйэлэргэ тыынын өллөйдөөбүт, уһун тыыны салҕаабыт сүөһү баайдарын да араҥаччылаан, арчылаан, абыраан кэлбит дьоннор буолуллар. Чаппанда үлэлээн ааспыт Дьөгүөр Баһылайабыс Дьөгүөрэ, Георгий Николаевич Дьөгүөр, Дьөгүөрэ, Ньургусова Мария Егоровна, Мария Павловна, Мария Никитична Гуляевалар доктор Добронеллаахтык үлэлээбиттэрэ, өр кэмнэргэ Никита Климат, Никита Сергеевич Климат кэлии ветеран үлэлээн ааспыта, доктор таһаарыылаахтык улахан сүөһү сир дойдура буолар этэ. Уонна оттон дьаархаҥҥа үлэлээн ааспыттара Михаил Алексеевич Павлов, Залина Контеевна Охлопкова уонна Татамин коллегам биримси тукуярмаппыт Иван Николаевич Григорьев көрсөтөр үлэлээн турдара. Антоновкаҕа дьэ киин отделение буоларын быһыытынан сүрдээх талааннаах, чахчы идэлэрин баһылаабыт дьоннор үлэлээн ааспыттара. Мин кинилэртэн наһаа үөрэммитим. Ол курдук Евдокия Максимовна Иванова, Акулина Егоровна Никифорова, Сидорова Екатерина Ефимовна Алексеева, Екатерина Алексеевна курдук үрдээх татарбахтара талааннаах дьоннор үлэлээн хамсаан ааспыттара. Ону сэргэти сэргэ хабыр сахалаһарын курдук практиканы ааспыт дьоннорунан буолуоҕа сэргэ хабыр практиканы ааһан биһиэхэ хос-хостан ылан колонна диэрэрдэх ноттон кэлинде орой халалтытыгар тахханты миигин холкуос үлэлэһэртахпына бу ветуправление станцияны работы үөлээх. Оны эргимем дете быраатты Дмитриевтарга макталым улахан макталлаахпын Роман Гаврильевич Дмитриев баҕаҕын усукаан чаргынан ырыаларан Балбааран Андреевнаан кэмдэ тураан өйдүр управление хаалайден кордуспутугар уһанын бакка өбүлээн турабын уоннаттан биэр бырааттара Гаврил Гаврильевич Дмитриев Чалкай биһиги коллега хамсанаспыта. Онон этиллибитин курдук Дмитриевтарга тамактарбын билет ааһарык баарабын. Ол курдук эһиги хабырылыабыс аан бастаан тутууну хаҕылыырга доктор Чаалхай кэтиһилэр оҥорбут аҕыйах иһэр диэн баарабын. Мээнэ тутуу прораб үөрэхтээх оҥорбот үлэтин бу хаалаабыта кэнэ. Ол курдук биһиэхэ лаборатория тутуллубута. Үксүн хара бэтигэр барда биһиэхэ субботниктан муостата буоллун, харайа буоллун, хаптаһан булааһына буоллун, үрдээх быыһык кэмэтэ. Хачча хамсаабат, хачча ханна да суох, хамнас ылбат кэммит этэ. Онон тоҕоро дьон эттэхпинэ хайдах хамнаһа үлэлээбиккит диэн буолар этэ. Мен бу администрация кэлэммин холбуйааччы бу ыһыытынан онно профсоюз председателя Тихон Иванович кэлэн манна толугунан барар этибит. Варвара Андреевна киирэн бачча үлэһиттээхпит, бачча кэлиэхтин да куруйаллар баар дьонум чокко өйдүүннэр. Оны кэмнэр баалар этэ. Хамнаспытын бэһис, алтыс туураңлар этибит. Тоҕо диэтэххэ, бастаан образование, медицина, оннук эркинэр диэнде төрдүс бэһис учарынна би булабын Пока руяҥаттахпытында, он моменттар бааллар этэ. Онно ыарахан кэмнэргэ быһы ветеринар служба хаһан да бэйэтин үлэтин бырахпатаҕа, түһэн дьиэппэтэҕэ, үлэтин тутара диэн баҕарабын. Ол да курдук оттон бу 500 сыллар үлэйбитин бэлиэтии турабыт, үрдээн үөрэбит. Онуттан манна үлэлээн аахсыта этиллибитин курдук биир чулуу киһиннэн мен ахтыахым баҕарабын Афанасий Алексеевич Гуляевы. Бу биһигини барыбытын кэбиэскэ хаҕына чахчы үөрэтэн, онукун маныкын да диэбэтэр, бэйэтин дисциплинаттан, биир дисциплин. Курда кытаан остуругай киһи Биир таһалла-алла хахалет куттана-куттана киирэр Ол кэнниттэн киһи быһыттан буолбакка именно профессионал быһыттан наһаа дириҥ билиилээҕиттэн, ирдэбиллээҕиттэн эн фирмалар эн хайылыктары дватаан иһэн балыһыанньаҕын улдара билэн олорор этэ. Ол көрдө уникальна киһи. Кинини төлөлөспүт, кинини таптаспыт идэлээхпин мунньах буоллаҕына, отой муннан ыар олордор этэ, тоҕо эбитэ буоллата, үрдээҕин хааллар этим, ол аҕан маннаҕар эппуон бүрүтэ диэн суохтарыктаах мунньахтар буолаллар этэ. Совет туох эрэ кыа халта дьаһаҥы барда, биир-икки ньирэ өллө, оройком бүрүгэр эппиэтир этэ. Онно хуолталаах этэ, ветеринар үлэтэ, райком бүрүөтэн тыа хаһаайыстыбатын специалистара главнай быраастар бигэргэтэллэр этэ. Ол курдук миигин томтоһоп бигэргэтэн туран куоска онно баар этэ. Улуус аксакаллар маны олороллор боппуруос биэрэллэр. Уоластыыллар тахыбын кэннэ ыраккылларын баран бигэргэннэ итигилэҕинэн баҕарабыт этилэр этэ. Кэннэ араатыттар. Онно дьокаатадар барынан эрэ чахчы буоллар буолаллара томносаах буолаллара. Кэлбэрэтиэхпин баҕарабын оннук этэ. Элбэхтик бэлиэтин наастылар Апанаһай Ильиһи, Апанай Ильич Тоборов чахчы бу хомукка хараан ааспыттан биирдэстэрэ буолар. Петр Николаевич Мартыновтын, Петр Николаевич Мартын бэттэн бэс саһам туолла. Ол түрдээн бастакы экологическай алдьархайтахтарыгар кинилэр Аан дойду Россия нуучча омугу саха омук сирин халалларын барын харахтарын аспыттар эбит. Аамай омукталаах алмаас төһө да оборонаҕа правительствоҕа дойду тулхадыйбат буоларын иһин үрдээх хаҥкылаах кэллэрбитинэн бу кыра омук саха омук доруобуйатыгар үрдээх оҕустаран турабыт истээбэккэ бастакы көрдөрүүлэрэ ынах үһү этэ. Онто аһылыктаан Афанасий Ильич туох төрүндээх хоһуйар араҕас ньирэйдэр төрүүллэр этэ. Онто аномалиялаах ньирэйдэр төрүүллэр этэ. Ону барытын ырытан, анализтаан бу туохтан таххаран эттим. Биир причинатын билбэт буолар. Тарбыйахха аномалия баарын иллэ харахпын көрөн турабын итиннэрдээх үс олсон турар Афанасий Ильич. Оттон итиннэ туох диэхпин этэ. Хаарыаннаах киһи эдэр диэн оттон дөссө да олоруох үлэлиэх киһи ол үлэлээх хамсаабыт ыарыытын одуулуттан быарынан ити туох үлэлиэ дьарыгыстаран кылгас үлэнэн хаалбыта. Уонна бэлиэн баар эбитэ улахан. Открытиелар оҥорото. Россия улахан хахаму улаханнык билбэт кэмнэрэ 95 сыллаахха Совет Федерация тиийэнэ Госдумаҕа Москва куоракка Кремльгэ дворецка тиийэнэ Совет Федерация бу манна тахха турар хахаму быыһаан көрүҥ истиҥ миэрэ тылын диэн кымта улахан уникальнай доклад оҥорон Даскаатаххан ити дьэктиок химическэй форматынан хоруйан тоҕо суолунара дьыкалтаххарай суолунара дьыкалтоҕо мантык буоларый туох дьааттаҕар туох сүһүрүлэр туох да барыта уруһуйдаан химия формулатында Ол практически үлэлии сылдьар боруоста тыа сирин ветеринары нуучча дьоно улуу учуонай төрөттө туох төрдөөн соһуйбуттара Барааһы химия учуонай дьаһалдьа быһыылаах ветеринар буолбата диэн танаймен көрбүттэр этэ. Ону үтүөкэннээх дьоннор бу биһи ветеринария службатыттан таһаарбыта. Онон биһи күннэр аттарыгар, үтүө сүгүрүйэр уонна кэриэсти сылдьыахтаах сылдьыахтаахпытын этэбит. Онто туох диэхмин түмүкпэр мен эргэ халуус үлэлиирин хаана 200 тахпыр этибит. Это тоҕуһун сыллаахха мен тоҕуһун сыллаах начальник буолар үс тоҕуһун сыл эттээтим. Үлэ-хамнас барар этэ, ол хаана боппуруоһу көрүһэ быһаарар этэ, кадрдар быһаараллар этэ, билигин үлэ олордо. Үлэ арый хинньалах оҥос буолла да хайдах ту отчуот отчуотна сөттө. Ол хаана биһи дьиҥнээхтик дьону кытта таххан дьонун кытта иһэргэтин быһаччы тутуһа дьон үлэлээн холкуос директордарын, нэһилиэк баһылыктарын, сэбиэттэрин кытта тахтарсан олорон боппуруостары быһаарсар этибит. Ол хаана үрдээх үчүгэй интэриэһинэй этэ ол да курдук дьэ Уус элбэх дьоно үтүөкэннээх аҕааччылары тибилсэн ааспытым, Нестер Керимович Самсонов, Бүтэйэтэргэ Ванзата, Урбаан Баһылайыс Евсеев, Күндээдэҕэ легендарный Тоҕуон Хаан Туолбут Батык Уйбаан, Урбаан Баһылайыс Николаев, Алексей Андреевич Павлов бэйэм дириэктэрим этэ. Туох да үрдээх Уйбаан Трофимович Афанасьев туохтан наһаа үлэлэрэ брендилээх чахчы халыктаан төрөөбүт дьоннорум үлэлэһэн хамсаан ааспытым диэн этиэхпин баҕарабын. Былыргы дьон үлэлэргэ сылдьа эппиэтинэстээх буолаллар этэ, туруоруммут сыалларын толорон баран тэриллэр этэ. Уонна хаамай үчүгэй диэн социальный вопростар кэлин биһи быһаарар буолбуппут. Социальный вопрос эбэспэһэҕинэ обхоз салалтата туох баар детсад, оскуола, кулууп дьонун барытын хааччыйар тамаһанан. Ол идэлэрин хаһан да бырахпатахтара. Биһиги ветеринар служба кэлэн баран дьоммут эмиэ кэлэн ити өттүгэр көрөр-истэр буолбуппут. Эргэ хаалбыт үстүөтүнэн кини холобурунан Хаамай быһыы кэмҥэ хибискэстэрин хаана биһиги тыл усаабыраҥаабыт кистээбэккэттэртиннэ. Дьиэбит хуок, эрбит томмут дьиэбитигэр үлэлиир производственное помещение хуок. Ити кыра контура Элбэх үлэтиминэ олорор этэ, кистэ буолбатах устуобутун былдьаһар этибит. Ора отделлаах устууллас Тэ оннук балаһан олорор. Онтулуһун буола диһэргэ харус хаалаабыт үлэтин халҕаамман бааза тутутугар түрэлэспитим. Ол курдук билигин республика элбит тарбахха баттанар производственная базалар управлениета буолар. Алалтакаллар көрөр-истэр хаһан үспүйэдээбиттэрэ диэн. Онон махтаныахпын баҕарабын. Олоҕун үлэлээбит Тамара Дмитриевна Каратаеваҕа уонна Лариса Ивановна Макароваҕа кинилэр сорох түгэннэргэ харахтарын быһайынан ыстатыйа картыгар төттөрү-таары бырахсан үрдээх көмөлөспүттэрэ, өйөөбүттэрэ. Маннаттар мин главный бухгалтер Алексей Николаевна Васильева диэн эмиэ үрдээх үчүгэй үлэлэһэ бүтэ хонтуора тутуллан турар. Быһаччы биир да окула дьиэнэн көрүллүбэтэҕэ. Аҕал эттэҕиттэн билин билиниэхпин сөбө буолуо. Чыыста баттаһааннаан тутан турабыт. Үс мөлүйүөннээх үп көрүллэн баран бэлэмигэр быһаарыллыбакка биһи тутан баран передпаттан хаалаҥаабыппыт. Зато үлэ иччэскэ табылла. Зато биһи ветераннары управлениебыт специалистара үлэлиир условиялаах хааччыллар дьиэлээхтэр, производственная база баар. Мен да сылдьан баҕара саныыр этим биһиги ветеринардар үлэһиттэр тоҕо лаахтаах бачыҥканнан кырыылаах үргэннэн үрдэ уохтаахтар биһи ветеринардар быраас кыргыттар боппуруос чуккуннан хабылыктаах бачыҥканан тоҕо дьоһуохтаахтар диэн анааттан халлаттара дьиннек условия тэрийэн тутан турабын. Онон биир тутуум это гараж туппутум арачына эмиэ хахалытта хабаттаһанна отой уолаттар түмэ тутан олоҕуна сэргэнэҥэр уолаттар элбэхтэр этэ. Ити техникабыт элбэҕэ тоҕо диэтэххэ кэтэнэйдээх буоламмыт. Бодобуос диэн, трактор диэн, самосвал диэн техниканата буолан эбээт производственная база гараж баар буолуохтаах туппуппут. Биир баҕаһынан ити эргэ уопсай дьиэ онно реккэтээскилэргэ туохун баҕарар этим. Реклама буолбата. Бар. Успедан потам бюджета плана катаатан алта. Ото түмүкпэр туох диэхпиний? Эпте барыгытыгар туйгун доруобуйаны баҕарабын. Бастатан туран махталбын тириэрдэбин эппитин курдук департамент өттүгэр, департамент хаһан даҕаны бу улууска баар тыал дьон дьоммутун умнубан көрөстө сылдьан сүрдээх уустук условиялар биллэр. Онуттан дьоруойуну хаалтатыгар, нэһилиэгин хаалтатыгар, тапталлаах тэрилтэм хаалтатыгар махталбын тириэрдэбин, үрдүк наҕараада анаммытынан махтанабын уонна таһиэхэ этиэхпин баҕарабын. Хаһан да үлэттэн куттанымаҥ, мин үлэлиир хаана үлэ киһини үөрэтэр диэн кырдьаҕас үлэһиттэр этэллэр этэ, үлэттэн куттаммакка үлэлиэххэ наада. Үлэ киһини үөрэтэр, үлэ киһини бэтэринээр гынар, эттэ. Үлэ үрдүк чыпчааларын дабайын, тус олоххутугар доруобуйаны, үрдүк ситиһиилэр буолар. Бүгүҥҥү Ньурба оройуонун ветеринарнай сулууспатын тэриллибитэ 100 сылыгар ветеринарнай чинчийэр лаборатория тэриллибитэ 60 сылыгар аналлаах үөрүүлээх мунньаҕы түмүктүүрүгэр тыл бэриллэр Ньурба оройуонун ветеринарнай сулууспатын начальнигар Матрена Александровна Ивановаҕа. Убаастабыллаах коллегаларбар, мунньах кыттыылаахтарыгар бу биһиги үөрүүлээх юбилейбитин 100 сыллаах 100 сылын туолар юбилейбытыгар бары көхтөөхтүк кэлэн мунньустан эҕэрдэлээбиккитигэр уонна сылы быһа вообще билсэ барыбытын поддержкалаан материально-техническай базабытын өйөөн көмө буолбуккутугар барҕа махталбын тиэрдэбин. Онон туһунан биһиги мин махтаныам этэ улууспут аҕа баһылыгар Алексей Михайловичка уонна биһиги служба аатыттан Алексей Михайловичка за вклад ветеринарной службы Нюрбинского района диэн туохпутун бэлэхтиэхпитин баҕарабыт уонна чороон. Ньурба оройуонун ветеринарнай службатын службатыгар кылаабыт анал бэлиэ туттарылынна Ньурба оройуонун дьаһалтатын баһылыгар Алексей Михайлович Иннокентьевка. Так, махтаныахпыт этэ Владимир Михайлович Прокопьевка, Ил Түмэммит депутатыгар биһиги кур биһиги кур өйүүр Дьокуускайга эргиир директорын үлэлиирбэр кытта үрдээҕин көмөлөспүтэ, онно махталбын тиэрдэн этэ. Значок оҥостууппут, онтубутун бэлэхтиэхпит этэ. Спасибо. Наһаа наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Мен bir yok. İki tutaqta. Кэчин буолар. Спасибо. Махтал. Так, дальше Артур Янович оройуон баһылыга солбуйааччытыгар. Итинник знакпытын туттарабыт уонна Так, итинник туохпутун туттарыахпытын баҕарабыт Евсеев Сергей Ивановичка, улууспут районун советын председателигэр. же биһиги туохпутун туттарыахпытын баҕарабыт. Иван Васильевич Егоровка, Департамент сельского хозяйства салайааччытыгар. Так, итинник же биһиги мэрбитигэр, то есть главабытыгар Ньурба куоратын баһылыгар Александр Иванович. Так, Октябрьская нэһилиэк баһылыга Семен Александровичка. Мунньахпытыгар бүтүүтэ баргытыгар доруобуйаны бу дьаҥҥа ханна туохха да сыстыбаккаҕыт бары этэҥҥэ буолуохха тус бэлэбит олохпутугар дьоммутугар сэргэбитигэр бары өйөһөн олоруохха диэн уонна үлэбит кэннинэн көстүүлээх буолун уонна билиҥҥи үйэ ирдэбилигэр эппиэттиир бары кыаҕы туһанаммыт өссө хайда күүскэ үлэлии туруоҕуҥ диэн махтанабыт. Бүгүҥҥү үөрүүлээх мунньахпыт манан түмүктэнэр. Эһиэхэ барыбытыгар чэгиэн-чэбдик буолууну, тус олоххутугар дьолу-соргуну, үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри баҕара хаалабыт. Барыгытын уопсай өйдөбүнньүк хаартыскаҕа түһүүгэ ыҥырабыт.